Azul fell-awen, ssarameɣ aql-iken-id akk bxir. Ass-agi bɣiɣ ad partagiɣ yid-wen la façon i s-xeddmeɣ tacebbaḍt. Ur ẓriɣ ara kenwi amek i s-teqqarem, mais nekkni si lǧiha-nneɣ neqqar-as tacebbaḍt. Du coup, prépariɣ-d la pâte, xedmeɣ-as juste ssmid, la semoule fine, aman akked lemleḥ. Ɛerkeɣ-tt, teffeɣ-d la façon-yagi. Bon, ilaq ara d-teffeɣ teḥluli, ilaq ara d-teffeɣ teqqur, ilaq ad d-teffeɣ juste milieu. Voilà, ensuite l'étape suivante, ad tt-gezmeɣ, ad tt-qarseɣ, genre ad xedmeɣ des petits boules. Voilà, s la façon-yagi ad xedmeɣ des petits boules, ad tt-xedmeɣ akk la pâte-agi, ad tt-qarseɣ arkulli pour avoir des boules moyennes. D acu ilaq, le nombre n teqrisin ilaq ad d-yeffeɣ pair. Genre parce que ad s-ttemlalayeɣ snat snat, du coup ilaq le nombre ad yili, ad organisiɣ bac akken ad sɛuɣ un nombre pair n teqrisin. Voilà, atan qarseɣ-t irkulli, ffɣent-iyi-d 22 boules, 22 teqrisin. Tura ad ruḥeɣ ɣer l'étape ad t-id-aliɣ, ddmeɣ-d la planche-agi, heggaɣ-d cwiya n zzit n tournesol, cwiya n lfarina. Ad tt-ḥwiǧeɣ pour étaler la pâte. Ad xedmeɣ cwiya n lfarina ɣef tencirt. Ad ddmeɣ snat teqrisin, ad trempiɣ daxel lfarina, ad tt-xedmeɣ akk daxel lfarina bac akken ur tenṭaḍ ara. Après ad tt-id-aliɣ s ufus. Au démarrage. Après ad ddmeɣ une cuillère à café n zzit-nni n tournesol. Ad tt-id-aliɣ sufella n yiwet. Je vais essayer ad tt-id-aliɣ akk sur la surface. Ça va, akken i ma ttarraɣ ad teww, ur tettenṭaḍ ara, ad décoller tinna n sufella. Après ad tt-couvriɣ s la deuxième. Ad ssiɣeɣ ad tt-ṭṭfeɣ akk s ufus. Xedmeɣ lfarina, après ad ddmeɣ rouleau, ad tt-id-aliɣ bien sur rouleau, maximum. Et j'hésite pas, ma walaɣ belli tugi ad tt-id-tali, ad tt-qelbeɣ, ad s-xedmeɣ lfarina aussi, ad tt-qelbeɣ, ad ɛawdeɣ daɣen ad tt-id-aliɣ, bac akken ad tt-id-tali plus rapidement. Juste ad tt-id-ddmeɣ, ad tt-rreɣ, ad tt-zwiɣ akk lfarina-nni n zzyada, ad tt-rreɣ ɣef usekkir ad teww. En attendant ad teww tmezwarut-agi, heggaɣ-d snat tqersin nniḍen, xedmeɣ-tent daxel lfarina. Ici, il y a un petit trou di tagi rriɣ ad teww. J'essaye ad tt-ɣelqeɣ bac akken ad tcuf cwiya, ad d-décoller tis snat-nni sufella. Voilà, atan qelbeɣ-tt parce que yewwa déjà le côté amezwaru. Alors, en attendant ad teww tagi, ad étaler la deuxième. C'est la même façon i xedmeɣ tamezwarut, ad xedmeɣ akk tout le reste. Voilà, je pense tewwa tagi. Qerbeɣ-tt-id rnu cwiya. Voilà, c'est bon, tewwa. Ad ssiɣ ad tt-id-lliɣ avant ad tt-id-kkseɣ deg usekkir. Xaṭer ma tt-id-kkseɣ, après ad rǧuɣ ad tismiḍ, ad tiwɛir bac ad tt-découliɣ, bac ad tt-ferqeɣ les deux-nni yessemlaleɣ. Voilà, atan sefḍeɣ-d usekkir akli. Après, ad ddmeɣ la deuxième, ad tt-zwiɣ si lfarina-nni n zzyada, ad tt-rreɣ aussi ad teww. Voilà, atan wwant-d irkelli. Xedmeɣ-t irkelli, sewweɣ-t-id irkelli. Tura ad ruḥeɣ à la deuxième étape, amek ad t-gezmeɣ. Ddmeɣ-d les ciseaux. Bon, chacun amek iḥemmel, llan kra ḥemmlen-t d timecṭaṭaḥ mliḥ, llan kra ḥemmlen-t ad ilint meqqrit un petit peu quand même. Nekkini, pour moi, gezmeɣ-t s la façon-yagi, ad ilint moyennes. S la façon-yagi, voilà, teffɣent akka. Ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad t-gezmeɣ directement. Voilà, atan teffeɣ-iyi, annect-agi akk i d-yeffɣen. Ad ddmeɣ acu ḥwaǧeɣ, lbaqi ad t-rreɣ ad yeqqar, ad t-ɣummeɣ s uṭercun zeddigen. Chaque jour ad t-tteqlabeɣ bac akken ur tetterɣal ara. Mi teqqur ad t-rreɣ ɣer les sacs de congélation. Ad t-réserviɣ anda i ttréserviɣ les pâtes. Voilà, hekka nhegga-d acu ssewweɣ tura. Lbaqi ad t-ɣummeɣ s uṭercun zeddigen, ad t-rreɣ ad yeqqar, pardon. Tura ddmeɣ takasrunt, ad s-xemmeɣ ayefki, ad t-rreɣ ad yeḥmu. Après, ad smireɣ tacebbaḍt. Bon, avant smireɣ tacebbaḍt, xemmeɣ-as cwiya n zzit uzemmur, ad s-rnuɣ cwiya n lemleḥ. Parce que c'est un plat salé, en fait. Rnuɣ tijɣelt n lemleḥ. Ad smireɣ tacebbaḍt-nni d-yeggran, i d-prépariɣ ar daxel lbol. Ma tt-smireɣ, ilaq ad rǧuɣ alma terkem-d irkelli, ma yerkem-d uyefki. En même temps, ad tt-rewwiɣ bac akken ur tettciḍi ara s lqaɛ. Ad tt-dawreɣ, ad tt-dawreɣ alma yerkem-d akk uyefki-nni, dayen tacebbaḍt-nni genre tebda tfessi akk, am akka tettwalim la vidéo, tebda tellaq cwiya iman-is daxel uyefki. Tzemrem ad s-ternum ma tebɣam cwiya ufermaj, La Vache qui rit neɣ acu. Nekk ḥemmleɣ-tt kan s zzit uzemmur, ad s-xemmeɣ tijɣelt n zzit uzemmur, am akka tettwalim daxel l'assiette-inu. Et voilà. Le plat est prêt. Ssarameɣ teɛǧeb-awen la recette-agi, widak ur tt-nessin ara. Ssarameɣ-awen taggara lɛali. Ar tufat, ncallah.